Wa, acu d-nesmekta? Tura ad k-d-poser la question-agi keččini. Est-ce que tecfiḍ acu mu qqaren tabeḥlust? Tabeḥlust. Ah, tagi. Tabeḥlust. C'est quelque chose que tu, Tablust, neɣ lḥaǧa. Tablust. Tinna d tablust, mačči d tabeḥlust. Non, tabeḥlust, c'est quelque chose que tu, de quoi tu, de léger, de léger, un foulard, de fin, de fin. Rnu daɣen, ad k-d-rnu wayeḍ, qqaren ipitikli. Wagi d ṣṣeḥ. Dagi siwa nekkni. Siwa nekkni. Arǧu, arǧu kan, semḥ-iyi. Semḥ-iyi. Ruḥ yiwet tikkelt ad d-aɣ ipitikli. Nniɣ-as, wwḍeɣ kan, znuzun akk lecɣal-agi, les boutons akk, ana dagi. Ufiɣ lɣaci dinna. Dɣa nniɣ-as ki d ipitikli. Ḍfer-iyi. Acu? D acu? Non, xaṭer yerna, la fermeture éclair. Siwa nekkni i d-yeqqaren d ṣṣeḥ. Xaṭer wiyaḍ qqaren tajarart. Tajarart lbir. Lbir. La poulie. Mačči unnat. Iẓugẓug, ẓugẓug. Arǧu kan. Timdi kra. Chaque région sɛan les termes, finalement. Non, ipitikli-agi siwa nekkni si Ḥesnawen i t-yeqqaren. Ulac tamurt i t-yeqqaren. Isem-is, isem-is. Ipitikli. Ipitikli. Muqel, muqel. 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 D isem-is i d awal-is. Muqel. Ipi, ccɣel am akken ipi d tikli. Yerna, ipi, tikli. Ipi, ti, tayla ti-agi. Voilà. Allez, arǧu kan, semḥ kan. Arǧu di leɛnaya-m, semḥ. Alors, mi ruḥ ad d-aɣeɣ ipitikli-agi, neɣ sefk-iyi-d ipitikli. Dɣa yeǧǧa les clients-nni. Neɣ yeǧǧa ipitikli. Acu d ipitikli-agi? Dɣa uɣaleɣ, nniɣ-as la fermeture. Dɣa iruḥ-d imi-tt-id, nniɣ-as, nna-d ipi, ipi xelleṣ. Ipi xelleṣ. Ipi xelleṣ. Bon, kan, par rapport à le gala, regardez, ruḥ ad twaliḍ Facebook, les photos, 44 photos, il y a comme daki. Ad twaliḍ les photos, pour ceux qui ont raté quelques extraits aussi. Muqel quelques commentaires, quelques commentaires kan. Wi yiwen, ad k-iḥrez Yillu, ccix-nneɣ, ama deg tama n tmedyazt, ama deg uẓawan. Wayeḍ, un grand artiste, wayeḍ, un spectacle inoubliable avec Lounès Kheloui, plein de nostalgie. Pour un moment, j'ai oublié le Canada et le stress quotidien. J'étais envoyé par le parfum, j'étais envoyé par le parfum de la Kabylie. Exact. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Lwennas, ya ḥseb. Akka ṣṣeḥḥa, ay ttagadeɣ awal-agi. Ncallah, ad d-qerḍeɣ, ncallah. Ma yebɣa Yillu, ma yebɣa Yillu. Ma yebɣa Rebbi, voilà, kif kif. Bien sûr. Encore. Ma yebɣa Yillu. Novembre ad d-nas, anwa. Ncallah.